Tere! Vaatame üle tasuta veebipähise fototöötlusprogrammi Fotor. Fotori avavaade on näha siin. Aadressi ribale piisabki, kui sisse trükkida fotor.com. Ja sul on siis kolm võimalust, kas fotot töödelda, teha kollaaž või luua siis erine disain. Samamoodi nagu eelmistel fototöötlusprogrammidel on võimalik luua konto, mis võimaldab siis rohkem tööriistade kasutamist, aga seda hetkel vaja ei ole. Kui sa võtad edit the photo, ehk siis töötle fotot, siis avaneb sul selline vaade. Kõigepealt on sul jälle võimalus kasutada etteantud fotot. Teie ülesanne on siis töödelda enda fotot, järelikult klikite kas plussil. Või siin keskel saad ka lohistada ja võtad foto, mida sa soovid töödelda. Foto laeb ennast nähtavasse. All tekib suur aken. Soovitan seda mitte sulgeda, sellepärast, et igakord, kui sa siia vajutad, soovitakse sinul siis konto luua. Seda teha vaja ei ole. Selle saad sulgeda siit üleval paremas ristist. Ja kui ükskõik mis hetkel, kui sa vajutad kuskile valesti, ma näitan seda pärast veel, tekib see sama aken ette, siis siksist saad selle alati kinni panna. Nii et praegu need segavad reklaamid on siin all. Vasakul menüü, nii nagu teistel fototöötlusprogrammised käskused, kus sul on kõik ühes kohas koos. Jätab puutumata need, kus sa näed seda teemanti kuju, kuna need on siis kindlasti konto loomist. Crop lõikab jälle välja teatud osa pildist, mida sa soovid kasutada. Aga erinevalt sellest, kuidas sa tavaliselt lõikad, ehk siis hoiad all vasakut hiireklahvi, lohistad teatud kohta, kuhu sa soovid, kui suurt lõikus sa soovid, siis selles aknas on vaja esialgu näha terve aken ja sul on vaja siis vastavalt enda soovile seda lõikumisava liigutada. Seda ma praegu kasutama ei hakka. Ja siis ta küsibki, et ma tegin salvestused. Muudatused, kas ma soovin need salvestada, aga praegu ma need teha ei tohi taha. Kui ma tahan muudatused salvestada, apply now, kui mitte siis discard, ehk siis loobu. Jätkuvalt võimalis pilti pöörata, pöörata kas 90 graadi kaupa, üles alla vasakult paremale. Basic menu võimaldab muuta heledust tumedust. Võid need eraldi proovida, kontrasti, värve, teravust. Siin on siis veel eraldi värvid ja muud vajalikud tööriistad, neid võid proovida. Efektid. Efektidel soovitan mitte proovida My Favorites ehk minu lemmikuid, kui sul just kontot ei ole, sest siis avaneb kindlasti menüü, mis siis soovid konto loomist. Jälle jäta puutumata need, millel on teemant. Aga ma praegu neid kõike läbi näita, siin saad ise proovida. Neid tasuta variante väga palju ei ole, natukene on täiesti olemas. Kui tegemist on porteega või inimesega, inimese kas näo või siis terve inimesega. Siis ilu tööriist annab sul igasuguseid naha ebakorrapärasusi muuta. Siin on võimalik tasuta eemaldada kortse, keha kulu, ehk siis kaalulangust, kloonida mingit osa, kas siis keha osa, tausta. Võimalik teha silmadele meiki ja suule korrektuure. Raamid. Nii nagu enamik fototöötlusprogrammides on siis olemas eraldi etteantud raamid. Jälle väga paljud on need, mida eest sa peaksid maksma, aga kasuta kindlasti neid, mis annavad sulle võimaluse seda tasuta teha. Avasin vahepeal armsa menüü Cute, siin siis sellised erinevad võimalused. Sa saad proovida, kui sa ei soovi valikut, võtad cancel ja kui soovid, siis apply.
tähekene sellele praegu tähelepanu ei pea pöörama, see ei tähenda tasulist versiooni, see tähendab lihtsalt, et sul on võimalus antud raam panna oma lemmikutesse. Kui sa edaspidi seda kasutad, siis leiad need kiiremini üles. Et siin võid jälle erinevaid need variante proovida. Aga nagu ma ütlesin, kui sul on olemas lemmiku menüü, siis see eeldab kindlasti tasulist kontot. Siis on võimalus tööle lisada eelnevalt valmis tehtud lõikepildid. Jälle siin on need lemmikud ja sagedastati kasutatavad, neid ei ole vaja lisada. Küll aga siis on võimalus võtta täiesti erinevaid kujusid. Et siit võid ise otsida. Nii, ja sarnaselt siis teistele võimalus lisada teksti. Valid, kas sa tahad lisada pealkirja, kas sa tahad lisada alapealkirja või väikese keha teksti, sisu teksti. Kui ma valisin praegusel siis selle keskmise variandi, klikin kaks korda tekstile. Ja siis saan oma teksti sisestada. Ülevalt saad valida värve. Kui sul jälle ei sobi, on võimalik natukene juurde valida. Näiteks jätamegi praegu valge, sellelt taustalt on nähtav. Siit on võimalik valida kirjastiili. Siit on võimalik valida suurust ja seda, kus tekst paikneb. Kas sa tahad teda selle teksti kasti keskele äärde? Ja nüüd ruudu liigutamiseks, teksti liigutamiseks on siis vaja sellel klikkida nii, et tekib nelja nurgaga nool ja siis paigutan teksti endale sobivasse kohta. Kui ma olen oma tööga rahul, ma praegu selle pildiga erilisi muudatusi teinud, ma näitasin ainult läbi erinevad variandid, mis siin on, siis jälle save. Faili nime saad lisata ülesse. Soovitan jätkuvalt kasutada JPEG-i. Mõnikord on ka siis JPEG-fail, mitte PNG-faili, mida ei anna igal pool avada ja mida ei saa igal pool siis töödelda. Ja siis download. Fail salvestub sinu alla laetud failide kausta. See nüüd oleneb sellest, kuidas sinu arvutis failid ja kaustad on koostatud. Kui sul on nimi teada, siis sul on võimalus seda alati leida, isegi kui sa ei tea, kus alla laetud failide kaust on olemas. Sellega on lühitutvustus Fotorest lõppenud.